Number 5 Ang no mera muruknai kaham mera rokni bagwi thuyei bo mano John chapter 10 verse 11 Number 4 Kristo ano phan ruma bai ang bebagono soi mano Philippi chapter 4 verse 13 Number 3 Bini thuni jarise जों phiok jago abo tamo hunmale chini sungsok nakar jago Colossae chapter 1 verse 14 Number 2 Kaito ni thani konyene khe tongdi hakhe bo norok no kuchugo ti sanai Number 1 Abo haikhe no Kristo bo asuk bororok ni sungsok no Sekakna bagwi waisa baino sakno rukha bote waisa phaiphinai sumsok sekakna bagwiya bono naisingei tongnai rokno muthangna bagwi se phainai Hebrew chapter 9 verse 28